Manila na isuspender ang Sa penalidad. taho ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Mayor Leni Robredo higot na kinundinar ang pananaksak gadan sa sarong estudyante digdi sa Naga. Suspect sa pananaksak sa 4th year medtech student sa Naga, sasaangatanin kasong murder. Kasong isilangat kay dating Mayor asin ngunyan Congressman Nelson Ligacion, pinagbasura kang ombudsman. Oath-taking ceremony para sa mga bagong nurses kang Bicol, ginibo kang nakalis na aldaw digdi sa Naga. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Kasong murder ang isa sa angat ka Naga City Police Office sa suspect na suminaksak sa 4th year medtech student na biniwian ng buhay. Nangyari ang insidente kan Martes na Banggi sa Barangay Tinago, Syudad ni Naga. Ang detalye sa follow-up report ni Cristina Valenzuela. Sa follow-up na ginibo kan GNN TV 48 Naga News Team sa Naga City Police Office, mapadapit sa nangyaring stabbing incident sa Barangay Tinago, Naga City na nagresulta kan pagkakagadan kan 22 anyos na estudyante na si Vince. Sinabi ni Police Staff Sergeant Robert Aguilion, isa sa angat ng winaaldaw ang kasong murder sa suspect na si alias Nonoy na nagsurrender kasaudma. Ang matataw lang pong update sa nangyaring stabbing incident na nagresulta sa pagkagadan kan sarong lalaki kan nangyari kan sarong Banggi. Ang unyang pong aldaw, isasampa na po ang kasong murder duman po sa suspect na kusa man pong nag-surrender sa otoridad. Iniyo po ang istorya po kay iniyo, magkabistuhan po ini yung sa toyang investigador asin ini yung suspect, kababata niya daw po ini, kaya may tiwala po si suspect duman sa toyang investigador sa Station 5. So mas napabilis po ang sa iyang pagsuko. Ninhuli na lang din ta igwa siyang tiwala duman sa toyang tropa. Nagluwas sa investigasyon kang Naga City Police na may intent to gain o may intensyon na manghabon ng suspect sa biktima. Huli ta may mga personal na gamit si Vince na dain na-recover kan mga otoridad. Dakula ang posibilidad na kinuha ini kang suspect. Base po sa investigasyon, as in base na din sa tinaong statement kaniyong suspect, ang isasampata pong kaso, murder yan po ang element sa intent to gain na may possessions daw po, personal possessions ini yung biktima na day po ni-recover o day na-recover. Gusto sabihin, pwedeng kinuha ka yung suspect, so day po na kumaga during the time na na-rescue sana ini yung victim, may po sa possessions niya ining iba niyang personal na gamit. So iba pong element na intent to gain, kaya po nangyari ini yung krimen. Dagdag pa ni Police Staff Sergeant Aguilion na nagkabistuan ng biktima asin ng suspect sa sarong dating app. Nagkabistuan sinda sa sarong dating app and ngunyan, dahil na po ma-disclose kung ano pa ang nangyari, dahil naman po nagtauning particular na detalye ini yung suspect. But ang nagluluwas na igwa siyang sinisingil duman sa victim and siguro dahil sa dai maaraman na rason kung kulang o nag-refuse ining victim sa hinahagad kaniyong suspect. Kaya po nag-abot duman sa punto na nasaksak ini yung biktima. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, padagos pang pinag-aaram kan mga otoridad sa Police Station No. 5 na pinamamayuhan ni Police Captain Daisy Angeles kung ang suspect sa pananaksak sa sarong graduating student sa Barangay Tinago, Syudad ni Naga na si Alias Nonoy ang nagagamit ng illegal na droga. May nakapagsabi man sumuot sa inda na iniimbuwalto sa paggamit ng illegal na droga, alagad ipapaseeraro muna ninda sa drug test ang suspect para masiguro asin may basihan ang manungod sa bagay na ini. Sabi, nagagamit. Pero data pa masiguro kasi for ano pa lang siya, for drug test. Kaya dahil may masabing involved siya, mayroon din kaming basis. Huli sa nangyaring insidente sa Barangay Tinago,
May pagirumdum ang Naga City Police Office, partikularmente ang Police Station number 5, na maglikay sa mga mandidiklom na lugar asin maghanap ng alternatibong agihan para di na mautro ang nasabing krimen. Dagdag pa ni Police Captain Daisy Angeles, para sa kaligtasan kang gabos, kaipuhan subuot magtarabangan asin makikoordinar sa otoridad para sa marikas na pagresponde. Yaon man ang 911 hotline kan NCPO na andam magresibi sa mga ipapaabot na report o paghagad tabang. Para sa mga constituenta, siguro kasi ang barangay Tinago baga medyo madiklom. So siguro, igaman lang ng mga agihan na medyo maliwanag kung data maiwasan na magluwas ng banggi. Kaya kung importante man talaga, day na mag-aagi man sa mga madidiklom na lugar. Kasi ang aramda naman ang panahon ganyan, medyo day man kami bilang although kami mga pulis is ang satuyang mga kapulisan is yaon dyan, pero daimi mababantayan gabos na tao, daimi kayang bantayan sa gabot na oras. So yaon kami, ready kaming mag-responde anytime, pero day kami pwedeng magstay sa sarong lugar para bantayan ang gabos. So siguro para sa safety kang gabos, magtabangan na lang kita para maiwasan ta ang arugan ng mga insidente. Padagos sa mga bareta, higot na pinagkondenar ni Mayor Leni Robredo ang nangyari sa 4th year medtech student kang Universidad de Santa Isabel. Siniguro kan alkalde na maitataong hustisya sa pamilya kan biktima. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Higot na pinagkondenar ni Naga City Mayor Leni Robredo ang nangyari sa 4th year medtech student na sinaksak kan nakalista banggi mientras na sa madiklom na porsyon kang barangay Tinago, siyudad kang Naga. Susog sa alkalde, maski saro lang na insidente na arog kay ni, nadidigtaan subot ang reputasyon kang siyudad. Tulis man pinagsugo ni Mayor Robredo ang General Services Department na maglibot sa barangay Liboton asin dayang daang para hanapon ang madiklom na parte para mabugtakan ng ilaw. Siniguro man kang alkalde nagigibuhon ang gabos na lakdang para dain na ini mautro. Ikukundinata, nakakahadit na may nangyayaring araw kaniyo. Gusto tang i-assure ang public na gabos na lakdang gigibuhin ta para dain na ini maulit. Pero siguro sa rong bagay ini yung kaipuhan, pagplanuhan yung tama. Sa aga, nakatalaan mag-abot sa siyudad kang Naga si Police Brigadier General Nestor Babagay, PNP Regional Director kan Bicol, asin saro ini sa mga temang pag-uulayan. Maging sa gigibuhan na Peace and Order Council meeting, tutukaron man ang insidenteng ini. Sa aga, maabot si Regional Director Babagay, i-discuss na ini sa iya. Next week, may nakaschedule na Peace and Order Council meeting, i-discuss naman. Data ma-afford na may mga nangyayaring araw kanina. Sundan pa iniyo katong tig-report na garo panglaog sa sarong kakanal along Pangaliban Drive. Kaipuhan pag-ulayan naman ay gulpi kitang kakulangan, gulpi pa kitang lapses ngunyan. Siniguro pa man kang alkalde sa pamilya kang biktima na maitatao ang hustisya sa sainda. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, dismissed ang kasong isinangat kay dating Mayor Nelson Ligacion sa Ombudsman na grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, as in serious dishonesty, hulikan kakulangan ng probable cause, as in kakulangan ng substantial evidence. Ang kaso isinangat durante kan Vice Alcalde Pasana si Ligacion, as in ang alkalde si dating City Mayor John Bongat. Sa social media post ni Ligacion, naghahapot ini kung siya naman subot ang magsaangat ng kaso sa mga nag-akusar sa iya. Sa iba pang bareta, padagos pang pinagpapakarhay kan Milaor Water Corporation ang saindang water supply. Ipinasana ni Mayor Bing Yuste sa Sangguniang Bayan ang pag-imbestigar sa naging kasunduan kan lokal na gobyerno kan Milaor sa Edmari o Milaor Water Corporation. Hinahalat na lang kan alkalde kung ano ang maging simbag kan Sangguniang Bayan mapadapit igdi. Sa ngunyan, sinususog na kan Milaor Water Corporation ang mga linya kan tubig sa banwaan kan Milaor. Huli tada isubot po pwede magpondo ang ahensya na magtaon ng supply ng tubig sa mga residentes. Dagdag pa kan alkalde, yaon man ang gobyerno probinsyal na padagos na nagtataon ng tubig inumon sa saindang banwaan.
Ang supply kan tubig ongoing pa. Pinapakaray po kang Miloor Water Corporation. Nagkaigwa na po kaming inisyal na pag-uurulay kay Iniyo. Ipinasa ko na po sa Sangguniang Bayan ang pag-imbestigar ka nangyari pong kasunduan between the local government and EDMARI or mas bistado ng na Miloor Water Corporation. Halatunta po kung ano ang magiging simbag po kang Sangguniang Bayan sa opisina niya to. Pero as of ngunyan, naghihiro po ang Miloor Water Corporation, nagsususog ka mga dapat susugon dahil yun po ang kasuguan dahil pwedeng magpundo ang pagsupply ng tubig asin nagpapadagos po ang Kapitolyo Provincial sa pagpadara po ng tubig inumon habang ginigibo po ang siring na lakdang. Nasa custodial facility ng Ngunyan, kang Kanaman Municipal Police Station ang akusadong si Ayas Carlo, 38 years old construction worker. Residente ka nasabing Banwaan matapos siyang arestuhon kasuudma sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur huli sa kasong homicide. Ang korte nagtugot na makapagpiyansa ng 120,000 pesos ang akusado para temporaryong makaluwas sa karsel. Ang warrant of arrest ang hali sa RTC Branch 26 sa siyudad ni Naga. Sa iba pang police report, qualified theft ang inaatubang na kaso ni Ayas Mariel kan Pamplona, Camarines Sur na inaresto kasuudma sa Barangay Poblasyon, Pamplona, Camarines Sur. Huli kan warrant of arrest hali sa Branch 61 na petsa 5 kan Agosto 2016. Ang korte nagsasabi na pwedeng makapagpiyansa ang akusado ng kantidad 90,000 pesos. Pinag-ibong niya na aldaw ang groundbreaking ceremony kan Futura Montenaga. Kaibanan ng executive group kan Philinvest asin ang lokal na gobyerno kan Naga sa pangyayari ni Mayor Lenny Robredo. Sa mensahe ni Ronald Anselmo, ang Project Development Manager, tinugdok ang Futura Monte susug sa pag-aadal kan buhay kan mga taga-Naga. Paano makakataon ng balansing pagbuhay sa Lambang Saro? Pinagsabi kay Nina ang saydang pinag-o-offer iyon na ang mataong relaxation asin bonding kang kada pamilya. Inaasahan ng ngunyan na taon matatapos ang enot na building na ipinapatugdok asin ma-realisar na ang bagong lugar para sa Nagueño asin mga bisita sa syudad. As many of you may already know, Futura Montenaga is designed with a modern Nagueño in mind, inspired by the strength and stature of Bounty Saro. This development combines modern condo living with the refreshing presence of open, green spaces, offering a healthier, more balanced lifestyle at the heart of a thriving city. At the center of this vision is the amenity area, where we are breaking ground today. Soon to rise will be a modern, functional and clubhouse with a swimming pool, children's play area, and indoor fitness gym. Spaces thoughtfully crafted for relaxation, recreation, and family bonding. Ang trabaho ng city is not just to lure investments in, but to make sure that whatever is invested in Naga redounds to a better quality of life for the Nagueños. Yun naman yun, di ba? Hindi lang nagpapayaman yung lugar because of the investments, but to make sure na yung investments actually translates to better lives for our people. And knowing Philinvest and the reputation that we have built over the years, I am sure that pareho din yung nasa puso niyo. That we share the same values. Na hindi lang pagbenta ng units, hindi lang pagbenta ng lupa, but to make sure that every development also Padagos sa mga bareta. Oath-taking ceremony para sa mga bagong nurses halis sa bilog na Bicol Region, ginibo kan nakalihis na aldaw. Kabali na digdi ang bagong nurses halis sa Nogo College Foundation. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Nursing is not just a job, it's a calling for a good cause. Kung kaya para sa mga new nurses kan Naga College Foundation at iba pang institusyon, ang seremonyang ini sarong momentong daininda malilingawan. Ang Naga College Foundation bistadong institusyon na nakakapag-produce ng mga skilled as in globally competent nurses. Patunay ang top-notcher na si Monique Saludes Arela sa nakaaging June 2025 SPLE-PNLE. Kung kaya, sa pinagibong oath-taking ceremony na may temang Our Nurses, Our Future, the economic power of care para sa mga new nurses kan August 5 sa Magdalena Hall Crown Hotel, Naga City, kung sain, guest speaker si Honorable L.C. Timbreza Anteporta,
member kan Professional Regulatory Board of Nursing, pagpapasalamat sa naging ambag asintabang kan sa indang institusyon na naging parte kan 4 na taon ninda sa kolehiyo. I'm glad that we all are here and finally we can call ourselves professional in the field of nursing. And so first sa NCF, thank you for guiding us and nurturing us to become what we are now. And then sa CHS department, thank you po ng marami sa pagturo and also sa pag-guide sa amin. And iba talaga yung NCF in terms of guiding. Kasi they make us ready sa kung ano man yung kaharapin namin in our professional journey. Sobrang happy ko kasi kasama ko yung mother ko. Siya yung unang pinakataong number 1 na nag-support sa akin kasi single mom siya, tas siya lang yung na makatapos ako nagpag-aaral, tas yung namin work niya is magsasaka lang, kaya sobrang happy ko na napatapos niya ako kahit ganun lang yung kalagayan ng buhay namin. NCF CHS department, madami silang naitulong kasi yung mga faculty and also yung mga facilities sa NCF na CHS department is very helpful sa aming skills and also yung theory namin and duty from hospitals. It helped us a lot so much. After this event, ang mga nilook forward ko is yung PRC license namin kasi kami daw yung first batch na bibigyan ng release kaagad ng ID and also mag-catch up sa mga new colleagues namin and teachers. So, looking forward after this, maghanap ng experience sa mga hospitals and maggawa ng experience and mag-ayos ng sa abroad. Ang seremonya pinag-atenderan kang 24 colleges halis sa manlain-lain na parte kan Bicol Region, as in 18 na mga estudyante digdi ang halis sa Naga College Foundation. Yung oath-taking ceremony is a requirement for yung mga nakapasang nurses. So bago po sila mag-work, kailangan po nila mag-oath-taking para po makakuha sila ng kanilang PRC license. Malaki po ang naiambag ng Naga College Foundation kasi hindi lang dahil din po ako ng Naga College Foundation, ako rin po yung governor ng Philippine Nurses Association. So, na-utilize natin yung some of our faculty dito sa CHS, tapos yung ating mga student. Well, ang masasabi ko, congratulations to sa mga bagong nurses na nag-oath-taking kahapon. Sana po, lagi natin sinasabi na kailangan po yung compassionate, competent, and excellent po sa ating profession. Sigun kay Emaloy Iliano, presidente kan Philippine Nursing Association Naga City Chapter, dakol pasubot atubangon ang mga newly registered nurse alagad inipuon na kan sa indang journey bilang mga profesional. Siyempre, after this, they will be working already as they pledge for their oath that they will become good nurses. They will uphold the core values of the profession. So para makaserve sila with passion, commitment, and integrity. Para sa GMN TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GMN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page GMN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel GMN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GMN TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang pinagpas. Sa tao kung mag-issue sa war on drugs, palagos man subutang higit na ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na magiging. Siya na alas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education,
College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma.
Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Tiger today.